minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mempunyai emas dan perak senisab, padahal tiada dikeluarkan zakatnya, datanglah pada hari kiamat ular dan kala dan dua mata bendanya itu bernyala-nyala api neraka, dan kakinya daripada besi, dan mengejarlah ia di belakangnya, padahal berkata ia baginya, "Beri olehmu akan daku akan tanganmu yang kanan, yang ada ia kekurangan." Peue? Ya. Yang ada ia kikir dengan yang wajib. Maka larilah orang yang menegakkan zakat itu daripadanya. Padahal tiada boleh lari ia daripadanya, maka didapat akan dia, maka memotonglah ia akan tangannya yang kanan dengan kakinya, dengan giginya, dan memperlan ia, kemudian kembali tangannya itu seperti keadaannya dahulu. Kemudian senantiasalah ia memutuskan akan dia seperti yang tersebut itu. Padahal kembali ia seperti keadaannya hingga didirikan akan dia pada hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nyoe mantong bah masalah ureuëng nyang manak zakeuet. Artinya, ureuëng nyang han tem menunaikan perintah wajib dalam sedekah yang dinamakan dengan zakeuet. Beurangkapeue zakeuet nyang ka seubut wajib dalam syariat, baik zakeuet nyan zakeuet tijarah, ataupun zakeuet niaga, zakeuet biji-bijian, adakala dengan pertanian, dan juga zakeuet binatang, dan zakeuet harta tambang, dan juga zakeuet emas dan perak yang tidak termasuk dalam pakaian yang mubah, ataupun nyang geukheun nyang geumaksud dengan pakaian yang mubah, méuh ataupun perak nyang ka tajadikan pakaian geutanyoe seuhari-hari dan layak untuk tapakai. Na cit méuh nyan ka geuanggab lé ureuëng po jih keu pakaian, seudangkan dubnan gobnyan geupakék méuh hana layak dalam pandangan uruf. Nyoe han geuhitong ata nyan mubah. Toh cuntoh, hai tanyoe ureuëng gampông, nyoe dubnoe hi teuh dubnoe kaya teuh. Tapakék taloe takue 50 manyam, ék cocok? Na taloe takue 50 manyam. Na gleueng siblah-blah jaroe 30 manyam. Tamah geulang kaki tujoh-tujoh blah manyam. Tamah igoe méuh, méuh lhée pasang. Ék cocok? Ha. Mo peurumoh presiden pih han cocok dub nan. Ka maté geuh ngon méuh, meuginton ngon méuh. Walaupun nyan pakaian bagi geutanyoe, bagi geutanyoe ureueng inong, artinya jeuet pakai méuh. Teutapi dub ukuran nyan tapakai hana layak dalam pandangan syariat, hana layak dalam pandangan uruf. Nyoe óh watée takeubah méuh nyan, sajan geutanyoe na méuh nyan, sajan geutanyoe leubeh kureueng paih sithon, nyoe keunong hitongan zakat. Ha, lagée keuteuntuan nyang ka geuyue boh. Ha. Maka di ateueh hal peukara nyan, ha, meunyoe geukheun dalam istilah 20 miskal. 20 miskal nyan meunyoe dalam hitongan geutanyoe ureueng gampông, watée tatanyong-tanyong bak teungku, ngat leubeh mangat bak taingat dan takira, beusama deungon 32 manyam. Takeubah méuh lé geutanyoe dari tanggai nyoe hingga tanggai ukeue nyang ka trok 12 buleuen geunab. Méuh ka takeubah, nyan méuh nyan geukira keunong jakeuet. Man, dubna tajok 2% siteungoh daripada 32 manyam. Nyoe nyang keuneuk peugah, keu masalah ukuran dubna jakeuet nyang geuyue boh, nyoe ka tatudub. Dan meunyoe hana tatudub, berarti han sah pakai. Nyang ka tapakai-pakai lé geutanyoe, ka tabloe-bloe, ka takubah-kubah, ha? Ha, tabloe lé sibuleuen, tabloe lé méuh dua manyam. Ha, keu lheueh buet gadôh bak kubah-kubah. Kali jak u dayah, bian beu Yasin that méuh lôn ka icok igob, padahai kon. Ka meusawak bak aki mari. Bak thom-thom méuh bak gob. Hana méuh, hana méuh, hana meuho, hana meuho. Ha. Kriet. Nyoe nyang keuneuk peugah ureueng kriet ngon zakeuet. Sambongan daripada neubeuet geutanyoe nyang ka u likot, nyang neupeugah lé Rasulullah, apabila ureueng Islam igob nyan ka trok hitongan dari harta geuh nyan meunurot hitongan syarak, ka wajéb jakeuet. Jakeuet beurangkapeue? Han geutem boh. Teukeudi meunyoe geuboh kon lagée geuyue boh dalam aturan. Gée beurujih-beurujih awai geupeugah kan, nyoe ngon kon hom, meunyoe nyoe berarti payah boh keulai. Ureueng meukat, watée trok thon na geukeumira, jakeuet geuboh kon geu-uko niaga geuhnyan laba rugi, geukor deungon méuh, teutapi geuboh ju putra nyang ka han lagot lé lam keudée. Ha, ureueng meukat awai. Geucok sabon-sabon bé nyang han item lé meukuboh kan, ha? Sabon bé ka maté tanggai. Ha, yak bagi treuk keu mawai gampông. Saboh-saboh dui sapo geupeugah jakeuet. Boh pajan na tadeungoe seumu jeuet geutanyoe, sabon bé wajéb jakeuet nah. Hana. Sabon cap sampan. Sikat igoe moden awai. Pepsodent nyang ka kreueh lam pluek. Nyan tajak boh keu jakeuet. Oh, nyan han ilham. Jadi, nyang geuyue kira, kira semuanya yang ada dalam toko serta benda yang telah diperjualbelikan, berapa laba dan rugi dihitung dalam satu hitungan, tidak termasuk dalam hitungan benda yang memang tidak lagi dijualbelikan. Kecuali baru tapeubloe, meunyoe tapeubloe kidée. Toh contoh, ata nyang hana tapeubloe lé, nyang hana rôh dalam kubloe, ureuëng meukat biasa, rak nyang na dalam kidée teumpat geukeubah barang, walaupun awai ata nyan geubloe geupasoe lam kidée, tapi trok lam kidée hana geupeubloe lé, nyang geuboh nan deungon inventaris, nyan hana sie, hana rôh dalam hitongan. Hana sie awak meukat mari. Nyang meunan ban ka tapeugah meunoe, na awak peurabot, lôn hana payah boh. Geupeugah baroesa idéh meulasah jih, mari hana kira. Peue hana kira geuh nyang geumeukat? Hah? Ureuëng ka geucok péng lam kidée, langsot ka geujak bloe honda. Ka geujak bloe itangen. Geujak bloe moto. Teungoh geumeukat, geucok péng bacut, geujak bloe honda, geubloe moto. Nyang geubloe ata nyan kon untuk geupeubloe lé, teutapi memang untuk nyan óh watée keumira hana rôh honda nyan. Teutapi meunyoe gobnyan geukeumira, peue geukheun, meunyoe teukeudi geubloe, geubloe, meunyoe na ureuëng bloe lom meurumpok laba, geubloe. Cok péng lam kidée, keusampingan na ureuëng mé honda meukarat, geubloe. Watée geukira-kira paih trok yum, geupeubloe lom. Nyan kira. Nyan meusigoe ngon keumira jih nyoe rôh, sabab nyoe ka rôh lam dagang. Meunyoe awak meukat honda, lhée boh honda ka trok jakeuet. Oi, peugah. Hah? Ipeugah lé awak nyang meukat honda. Ilôn kon ata droe kumeukat. Teupo cit, ata Cina ikeubah lam kidée lôn. Syara keu ikah keu Cina nyan. Hai kon. Ilôn ibi persen. Padub lagot, ka na hak lôn inan. Nyan timbul masalah, ureuëng barang geumutang. Hah? Itanyoe ureuëng meukat, tacok barang i Medan. Hana tabayeue lom, tamutang idéh Medan. Antreuk malam trok keu nira, malam nyoe trok barang. Nyang ata nyan tamutang, na ureuëng nyan geuelak. Peue geuelak? Nyoe kon ata lôn, ata lôn mutang gohlom lôn bayeue. Nyan singoh uroe kiamat hana geuteurimong. Teukeudi meunyoe hana tateken bon idéh Medan, item kirém barang. Ha. Gadôh lam peurjalanan, igantoe. Ka meunan lagée nyan peurjanjian. Teurimong barang keunoe u teumpat, hareuga ka mudub, bayeue cicilan, ataupun geubayeue gobnyan buleuen ukeue. Nyan geukheun bloe deungon cara mutang. Na dua macam cara meubloe. Na bloe kontan, na bloe seucara mutang. Ataupun kredit kheun uroe nyoe. Ha, tabayeue bacut-bacut. Meunyoe memang ka lheueh tapeusan, ka lheueh taangkat idéh bak teumpat, nyan barang nyan ka geukira milék geutanyoe. Na lom ureuëng nyang geuelak ata nyang ka dimutang lé gob. Teumalam trok thon ataupun uroe, dang dua uroe nyoe trok, tempo keumira jakeuet. Na péng dum i luwa, hai péng bak meukat-meukat. Jak ureuëng jih cok péng na padum juta, hana geubayeue lom. Lé ureuëng laén na padum juta. Watée tapareksa, péng di luwa ka di ateueh ploh-ploh juta meulimpah jai. Nyang taneuk peugah na payah takira utang geutanyoe i luwa. Utang tanyoe i luwa nyang dimutang lé gob. Meunyoe tanyoe tamutang bak gob nyan, ata geutanyoe hana dawa lé. Nyoe ata nyang geutanyoe, ata ureuëng meubloe bak geutanyoe seucara dimutang, gohlom ibayeue. Ka treb hana ibayeue. Eunteuk malam takeumira, na payah kira utang i luwa? Payah. Meunyoe takira-kira lé geutanyoe, ata nyan ibayeue lom. Teutapi, meunyoe ka lheueh ikheun lé awak mutang ka brôk akai, Idong ata kah hana kubayeue lé, kabayeue ata lôn, kapreh, até timoh lôn kée mie kubayeue. Nyan ka hana neubayeue lé ka? Nyan ureuëng jameun mi hana geuneuk bayeue lé, geupeugah geuyue preh timoh lôn kée mie, bajai timoh. Meunyoe kabit han dibayeue lé, nyoe ata nyoe barô geukira diyak sia-sia. Teutapi meunyoe ipeugah, ilôn ata droeneuh lôn bayeue, cuma nyoe hana ngon lôn bayeue lom. Ka padum thon ka péng bak jih hana ibayeue-bayeue, teutatanyong meunan sabe ipeugah. Nyan lagée nyan, meunyoe lagée nyan ijaweueb sabe, sabe-sabe watée trok thon payah peutamong péng tanyoe nyang na i luwa. Ha. Hanjeuet nyang bék tamilah, ha? Jadi bék tamalasan lah ngon Allah Taala. Ha. Ya Allah, ha, pulan, ya Allah, pulen, tapeugah haba ngon Allah. Watée geuyue lé Allah Taala, meunyo tajiôh hana takira. Watée talakée bak Allah Taala, ata-ata blah deh laôt tayue peulingkeue keunoe blah noe. Hai teuh taseumayang tuha ka meunan doa. Allahumma in kana ba'idan faqarribhu. Ya Allah, meunyoe hareuta lôn mantong jiôh neuputoe keunoe. Wa in kana qariban fahawwinhu. Meunyoe memang ka toe, ya Allah, bék susah that bak kuseutôt. Óh lheueh nyan geuyue meudoa lom. Peue geuyue kheun? Meunyoe lagée bak doa surat, bak peue kheun bak doa, tarikat Al-Waqiah. Ha, di antara doa, "Ya Allah, teukeudi meunyoe memang hareuta nyan toe ngon lôn, ya Allah, bék neupaksa lôn neuyue jak cok. Teutapi, ya Allah, ata nyan neucok neupeuduek beutrok lam lumueng na buloe nyan." Tapi Allah Taala galak geuh. Lagée nyan cara peugah galak nyan. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu." Meunyoe raseuki lôn mantong i langét, neupeutreun keunoe bumoe. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Teukeudi meunyoe na lam tanoh, neusuet u luwa. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Teukeudi meunyoe ata nyan hareuem, neupeuhaleue, ya Allah. Ata-ata hareuem tayue peuhaleue, teuka trok bak geutanyoe. Artinya, macam modern di geutanyoe, meunan, man ék jeuet meunan tameudoa. Memang ata nyan silang doa. Ya Allah, bék neupeususah lôn bak lôn mita raseuki ngon aman lôn untuk lôn ibadah. Watée phon meunan tapeugah, watée kana laén lom. Nyan keuh nyan ureuëng meutaeun. Ha, nyan akai geutanyoe, akai meutaeun. Hana galak geuh Allah Taala meunan-meunan. Teungoh teugeubri bala, geupeusaban mandum. Ha. Arti jih, hareuta geutanyoe nyang ka memang seubut bak tamita raseuki, ata nyan na i luwa. Dan mantong tateupat jak cok ureuëng mantong mupat, apa salahnya dubna teuma? Boh inong, nong. Teukeudi péng i luwa 2 juta. Meunyoe 2% siteungoh, ka hana trok 250 ribée. Nyan 250 ribée, nyan sama dengan 25%. Nyan 2% teungoh, 4 ribée teungoh sagai. Hai 25 ribée. Nah, brat teuh. 2 juta péng ngon ibayeue, tacok 2 ribée, 25 ribée, tameuseudeukah, ék papa teuh. Tapi ureuëng han geubi. Nyoe uroe nyoe hana peue-peue. Peue hana peue-peue, hana that peue-peue, mi teukeudi tameusom-meusom meunan. Tapi Allah Taala neumeujanji akan geupreh bak saboh watée nyang ka lheueh geuteuntukan, ureuëng nyang kriet deungon zakat akan diberi balasan singoh uroe, ha, bék barang-barang kaho. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe memang gét kaya, talakée bak Allah Taala beukaya. Meunyoe memang gét gasien, talakée bak Allah Taala beugeubri gasien. Meunyoe memang dalam ileumé Allah Taala tanyoe bék kaya that, bék gasien that, ka keu gét lagée nyan. Nyang bék lé geutanyoe gadôh taharab-harab dari gasien tayue peukaya droe, padahai dalam ileumé Allah, meunyoe teukeudi geutanyoe gasien, tamong syeuruga, watée kaya ka tamong nuraka. Hai meunoe, teuka na harta ka, ngon syarat karu. Manyang kan hana beureukat. Hah? Barô jih até gasien tameudoa beuna raseuki ngat jeuet tatulông syah. Ah, watée ka na raseuki, ka laén lom tapeugah. Asai ka na péng geutanyoe tika ramé syara. Barô jih watée gasien tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neubri kaya keu lôn, neubri raseuki keu lôn. Ngat jeuet lôn bantu syara lôn nyang gasien, ya Allah." Padahai Allah Taala, hai memang lam ileumé Allah Taala idéh ka lheueh meutuléh, sigohlom na geutanyoe ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, soe kaya, soe gasien. Tapi ata nyan hana tatujan lé geutanyoe pajan geujok lé Allah. Pakon hana tatujan? Nyan memang hana geupeugah sapat lé Allah. Nyang geukheun wujud miskin, wujud kaya bagi sidroe hamba seubot pada diri Allah, nyan hana soe teupeue. Cuman watée tanyoe ka tameudoa, mang ka geudeungoe lé malaikat. "Ya Allah, neubri pulan, ya Allah, neubri pulen." Malaikat até-até geutuléh. Ha, dudoe geulapor lé, "Ya Allah, neujok keudeh," ipeugah cukôp göt, cukôp göt reuncana, "Ya Allah." Ipeugah ineuk bloe bajée aneuk yatim uroe raya nyoe jih mandum. Peugah lé Allah Taala, "Kon nyan hana katuri kah jih. Lôn nyang peugöt jih, kutu'oh that lôn." Kon kadang, ya Allah, malaikat meunoe geubela-bela. Dudoe geujok, watée geujok, ka trok uroe raya. Hana ibloe. Tanyong lé Allah Taala, "Hana ibloe goh?" "Nyo, ya Allah, hana ibloe. Tapi na ipeugah, meunyo kaya bacut treuk. Kon bajée tok ibloe itamah sie-sie mameugang." Nyan akai geutanyoe. Akai geutanyoe manusia nyang hana teuntram até ngon peumberian Allah. Geutanyoe bék meunan cara meudoa bak Allah. Kiban cara tameudoa bak Allah, "Allahumma a'tini bima tuhibbu wa tarda." Nyan meunan tameudoa. "Ya Allah, neubri keu lôn bima tuhibbu, dengan apa saja yang Engkau cintai akan itu kepadaku, wa tarda, dan setelah Engkau berikan itu padaku, Engkau meridai kepada diriku, ya Allah." Nyan lagée nyan nyang geuyue meudoa. "Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Dan óh watée ka neujok, galak neuh, ya Allah, ka neujok, bék galak neuh tok. Kiban cit, beuridha." Artinya, bék geujok seucara peusak hom. Nyang geukheun dalam kitab istidraj. Geupeutaju lé Allah. He. Pakon ka lheueh that tapeugah-peugah meunoe, tapeugah meudeh. Geutanyoe kan? Tameukaôi nyan ngat trok peureulée droe teuh. Nyan na meugah-meugah ineuk teubiet péng. Meukeue. Kan ka trok punyueng teuh. Nyan ka tameukaôi. Ya Allah, Tuhanku, neubri meunyoe jadeh iteubiet péng nyan keu lôn, ya Allah, lazem meutulông seukian. Ah, watée ka iteubiet, ka tapeugah han sép. Ha, iteubiet péng kok jai, tameukaôi kok di, han geubi nyata nyan walaupun jeuet. Geu ureuëng hana aneuk miet geumeukaôi beuna aneuk na, hana geutham lé Allah, jeuet. Teutapi rata-rata aneuk kaôi, até iteubiet karab pintoe rot. Bagoe. Teuwoe rumoh karab pintoe, itamong rot jeunela, salah-salah rot tampong ilong. Batai. Ha. Memang dalam ileumé Allah Taala hana geubri lé ata nyan keu geutanyoe. Pakon han tasaba siat treuk. Kadang di lam ileumé Allah Taala, geutanyoe gét lagée nyan. Geutanyoe kon ka roh tajak peugah, "Ya Allah, neubri keu lôn." Nyan tapeugah lagée meunan kan ka tatasot roh peugah kah? Memang hana le that puong gulai Islam nyoe sipu sagai. Tujuan udeb untuk peuesa Allah. Ngat deuh tanyoe ureuëng peuesa Allah, geuyue lafai deungon lidah, geuyue yakin deungon, óh lheueh nyan geuyue peujak dalam keuhidupan. Watée lheueh tameuratéb tapeugah, "A'tini mahabbataka wa ma'rifah." Neubri keu lôn, ya Allah, nyang neucinta lé Droeneuh, wa ma'rifatak. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang deungon ata neujok nyan beumeutamah lôn, lôn turi Droeneuh. Talakée aneuk bak Allah, "Ya Allah, neubri aneuk miet keu lôn saboh, nyang deungon aneuk miet nyan meutamah lôn, lôn turi Droeneuh." Arti jih aneuk nyang deungon sabab na aneuk nyan Meutamah leumoh até geutanyoe watée taingat keu desya. Kon gara-gara aneuk meutamah geuyue musyawarah tanyoe ngon Allah. Ha, nyan bék silap-silap teuh. Bék lé silap. Ha, ata ka tatu'oh. Óh watée tameudoá bak Allah Taala beuna beuntuk musyawarah. Ya Allah, meunyoe memang ata nyan gét, wa in kana khairan li fa'atini, wa in kana syarran li fa'ab'idhu. Nyoe tanyoe ka tameulakée, "Ya Allah, neubri pulan, ya Allah, neubri pulen. Putra pulan, putra pulen," tanyoe nyang teupeue. Lheueh tapeugah, peugah lom bak Allah, "Ya Allah, neubri pulan keu lôn, meunyoe gét ata nyan keu lôn." Peue makna gét? Ngon kareuna nyan lôn ék lôn ibadat, jiôh lôn ngon buet neubri, ya Allah. Dan ridha Droeneuh ata nyan na bak lôn. Dan teukeudi meunyoe ata nyan brok keu lôn, ya Allah, neupeujiôh ata nyan daripada keuhidupan lôn, neugantoe laén nyang leubeh gét untuk diri lôn. Ha, sabab tujuan lé geutanyoe nyang keubeue buet kan untuk nyan até tameudoá, na ureuëng kheun amin nyang hana taturi lé geutanyoe, wa droe, wa boh keulompok. Malaikat ngon Iblih. Nyang meudoá, "Ya Allah, neubri pulan keu lôn." Nyan teuthoi awai kheun. Amin, geuseuôt lé malaikat. Nyan sama dengan kheun malaikat neujok, "Ya Allah." Kita meudoá tiga treuk, "Ya Allah, neubri pulan keu lôn." Geuseuôt lé Iblih, "Amin." Neujok, "Ya Allah, ngat na ngon lôn. Ngat na ngon lôn sidroe treuk." Pat taturi lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe kon kana bacut-bacut sapo kan? Ha, hai nyang na lakoe, nyan lakoe nyoe, lakoe nyan ka taitré langét. Ata talakée. Kon tamita. Kon na talakée jodoh tanyoe bak Allah. Soe nyang geujok, nyang keu nyan ka geujok. Nyang pokok jih ka lheueh dan ka lheueh geujok lé Allah. Nyang peureulée geutanyoe inoe, nyan geujok lakoe keu geutanyoe lé Allah Taala seupôt rekom jameun. Soe teken? Peue geuteken lé malaikat? Ataupun iteken lé Iblih? Dia tapeugah, "Ya Allah, neubri judo keu lôn, ya Allah, ngat na soe jaga lôn." Amin, geukheun lé malaikat. Ka geujok. Dudoe tapeugah, "Neubri, ya Allah, linto sidroe keu lôn, neubri jodoh lôn, ya Allah, ngat na ngon lôn udeb lam donya nyoe, ngat na ureuëng jaga lôn." Kheun lé Iblih, "Neujok, ya Allah." Amin. Man pat taturi ata geujok lé Allah. Teutapi ata nyan meuurusan ngon malaikat ladôm, meuurusan ngon Iblih lah. Taturi? Taturi, boh taturi. Boh ka, nyoe lakoe nyang kana peue ata ikheun amin lé Iblih, peue ata ikheun lé malaikat, na cit tunyong-tunyong. Raya ata neukhem kok. Ha? Mandua boh lakoe na. Padum boh lakoe na, padum boh lakoe. Ah, kadang-kadang gét geuh. Ah, kadang-kadang brok geuh. Nyan gohlom teuntée. Gohlom teuntée até tapeugah brok-brok. Gohlom teuntée até tapeugah gét, gét. Brok ngon gét kon ukoran bak geutanyoe. Brok ngon gét ukoran agama. Itanyoe takira lakoe brok akai, teutalakée tanyoe han geupeudroe. Nyan brok akai. Tayue bloe nyoe han geubloe, tayue bloe jih han geubloe. Padahai lakoe tanyoe na geubeuet. Han jeuet peuturot hot peurumoh bak masalah hawa nafsu. Buleuen nyang ka u likot ban lheueh geubloe bajée ka tayue bloe lom. Péng geuna han geubloe, nyan meutaeut lakoe nyan bak tanyoe. Nyan hana gét sagai-sagai akai geuh. Nyang ka teumpék-pék droe nyang keu lôn sikriet nyoe, ka pulan, ka pulin, ka nyoe, ka jih. Padahai kon, cit lam kitab han geubi jok. Takot dok peurumoh. Tuwoe iba, nyan gét. Na linto, gét bak geutanyoe. Peue nyang talakée tanyoe geujok mandum nyan gét that. Padahai óh watée ka geujok dumpeue, itanyoe hana meurumpok ibadat, kadang-kadang rhot tanyoe dalam buet nyan taikheun amin lé awak rawi, ya. Na cit peukara keuhidupan, na cit peukara dalam putra nan masalah iba. Meunan cit aneuk ngu. Meunyoe aneuk até talakée bak geutanyoe, inong agam ka geubri aneuk geutanyoe lé Allah. Nyan aneuk nyan, Nyang tamohon baroe jih beujeuet keu ngon geutanyoe. Ngon peue? Ngon nyang geusetujui lé Allah. Artinya nyang ridha Allah, na geubri lé Allah Taala untuk neumurka. Karena ka talakée sabe-sabe ka neujok lé Allah Taala. Meunyoe ata gét, memang sik gét. Pat tateupeue teuma aneuk nyan gét ngon hana gét? Meunyoe tajak jok u dayah ipeubloe kompor-kompor, ipeugala tong-tong, nyan tayue jok lé awak jih. Hai tem dua dayah. Padahai ngon iduek i dayah nyan ngon item jak u dayah, tanyoe ka beutôi bak tajak jok. Teutapi óh watée dudoe geubri cobaan keu geutanyoe lé Allah Taala brat that, tapi nyan gohlom teuntée cit. Artinya, meunyoe inoe i donya nyoe mantong na pat tamohon bak Allah, gohlom teuntée nyan ka tafonis brok. Soe tuoh kadang bak saboh watée singoh, watée trok bak ujong udeb jih, jih leubeh gét daripada ureuëng nyang bék tuwoe tanyoe tameudoá bak Allah. Ha, makanya, bék sampai salah geutanyoe deungon putra nyang ka neubri lé Allah. Sering-seringlah geutanyoe taadu nasib deungon Allah. Allah Taala neubri dumpeue. Keu geutanyoe talakée meunoe, talakée meudeh, tapeugah nyoe, tapeugah jih, hana pernah geutulak lé Allah. Artinya, cit meunyoe ka roh tanyoe ureuëng meudoá nyan ka teuntée tanyoe ilée silapeh gét. Ureuëng brok nan toh, brok bak Allah. Hana geutueng lé ureuëng nyan lé Allah. Meunan cit droe geutanyoe, tanyoe ék jeuet, tanyoe uroe nyoe jeuet tatanda droe teuh. Nyoe dari bunoe beungoh ék jeuem nyoe, nyoe tanyoe gét bak Allah peue hana. Nyoe inoe hat dari jeuem poh 8 bunoe beungoh, ataupun dari jeuem poh 6 bunoe beungoh tabeudôh taseumayang suboh siteungoh 6 bunoe. Nyoe ka siteungoh 4. Dubnoe treb jeuem ka taudeb, padum goe na tahôi Allah. Dari bunoe suboh sampai inoe hat jeuem padum ribée detik ka. Padum boh detik nyang na tahôi taseubut nama Allah, artinya nyang teuingat teuka Allah. Man nyoe, hai nyoe singoh ka tapeubuet. Meunyoe uroe Sabtu, nyang gét-gét. Ét ka tajak, ka geukira tanyoe ureuëng. Jak mita lah. Muafakat ngon hana nyang ka tamita lé geutanyoe nyang geuyue lé Allah, nyan payah tamohon keumbali bak Allah. Ah watée tatimang-timang keudroe lé geutanyoe, man pakiban cara geutanyoe ureuëng gét. Ureuëng nyang toe deungon Allah, nyan tanyoe jeuet peugah haba barang gajan. Meunoe beungoh nan seumayang duha. Nyang na cit tunyok jaroe, meunyoe gohlom na ureuëng jok seudeukah keuneuk jok inoe. Geupeugah ureuëng seumayang duha geubi hareuta lé Allah. Ha. Soe na seumayang duha bunoe, cit tunyok jaroe. Nyang gohlom geubri mubacut pih lé Allah. Droeneuh na seumayang nyoe bunoe. Ka lheueh trok seudeukah. Gohlom mucok bak lôn that treuk. Ha. Jadi bék sampai treuk, "Hék, ku kudeh ku seumayang meunan tan." Nyoe bit, meunyoe tuwoe ku treuk neupeugah, "Hai abi, apa seudeukah lôn?" Ha. Ha? Jadi, meunoe, itanyoe óh watée ka taduek tameuhadab kiblat dalam ie seumbahyang, nyan ka rhoh tameudoá ka? Lam Quran geupeurintah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lah." Kameudoá bak lôn, geupeugah lé Allah. Meudoá peurintah. Berarti beurangkasoe mantong nyang ka rhoh dalam keulompok ureuëng beuet jaroe meudoá bak Allah, nyan ureuëng nyan gét. Peue gét? Tanyoe ka geubri raseuki lé Allah. Peue raseuki geubri, hék kulakée hana geujok agoe? Rhoh tanyoe dalam ureuëng meuseudeukah. Ka geujok lé Allah raseuki nyang paleng rayeuk. Toh raseuki paleng rayeuk? Ngon takheun Allahumma, nyan pahala geubri. Nyan ka geutuléh bak malaikat. Tuléh sidroe treuk hamba lôn, jih ka ihôi lôn lom. Man hana geujok lé Allah, nyan rhoh dalam meudoá, nyan keuh nyan jok. Nyoe na geutanyoe lam kawan kan, dari bunoe beungoh karab ilôp mata uroe, gohlom rhoh, meusigoe pih uroe nyoe uroe nyang tahôi Allah. Lé taseumayang leuhô, bunoe taseumayang leuhô na. Tapi beuet jaroe hana. Hai nyang na. Nyang na, na. Nyang hana, hana. Soe ramé? Hom. Timeuri ju meunyoe teukeudi tatunyok kan. Meunyoe teukeudi kutanyong, "Eh, droeneuh na meudoá bunoe?" Na, neukheun. Soe beulilah na. Oh, ku tuwoe ku. Han tajeuet lé nyan. Jadi bék sulet-sulet. Itanyoe meunoe lé nyang peureulée tamat. Kalau kita baik di hadapan Allah, maka kita diizinkan bermunajah setiap saat. Lagée geutanyoe toe ngon ureuëng sidroe-droe ureuëng. Ureuëng nyan ureuëng rayeuk. Tapi tanyoe rapat ngon gobnyan. Nyan meunyoe teukeudi tajak u rumoh gobnyan, jeuet tajak barang-barang kajan, taneuk peugah barang kapeue bak gobnyan, hana meucéh beungoh, jeuet peugah teungoh-teungoh malam. Pakon? Karena dekat dengan geutanyoe. Berarti na istimewa. Maka dalam hal nyan, lé geutanyoe na dalam Al-Quran. Ha, kiban deh. Qad aflaha man tazakka. Wa dzakarasma rabbihi sungguh kemenanganlah, artinya calon-calon ureuëng tamong dalam syurga. Inoe lam donya ureuëng nyan geucalon lé Allah, dari donya nyoe inoe ka geucalon lé Allah. Nyang teuh di antara ciri-ciri ureuëng calon asoe maka orang itu setiap saat hadir hatinya untuk meminta keampunan daripada Allah. Qad aflaha man tazakka, ureuëng yang selalu membersihkan hati daripada penyakit nifak, ureuëng peugleh até daripada penyakit kriet, ureuëng nyang peugleh até daripada penyakit ujub, ureuëng nyang geupeugleh até daripada penyakit teukabô, daripada penyakit bulu, dan penyakit-penyakit nyang laén nyang hana geugalak lé Allah, nyan ureuëng nyan ureuëng nyang calon. Ha. Lagée geutanyoe tajak beuet. Syarat untuk jeuet beuteutem jak beuet. Meunyoe geuneuk bri jeuet lé Allah Taala, jeuet ngon hana tajak beuet. Tapi, nyan hana tatu'oh rumoh lom. Na ureuëng geujak beuet hana sapeue tan saho hana geujak, tapi gobnyan dumpeue jeuet geuh. Nyan berarti karunia Allah keu ureuëng nyan. Lam 1000 meunyoe na kadang sidroe meunyoe na. Na, jak beuet nyoe, nyoe syarat. Beudôh teubiet i rumoh jak duek u meulasah. Jan nyang na watée, pat nyang na beuet tajak peuseutôt. Bék tajak preh lé geutanyoe pajan khusyuk. Ha, pajan khusyuk taseumayang. Tajak meurunoe tan. Tadeungoe han, sehingga lé geutanyoe hana teubebani óh watée hana khusyuk teuh. Óh watée ka tatak beuet, ka tajak beuet, ka tadeungoe, rayeuk masalah hana khusyuk. Putra rayeuk masalah hana khusyuk, han geuteurimong seumayang lé Allah. Teungoh uroe kiamat bék tanyong-tanyong pat seumayang lôn ya Allah. Hana roh tanyong mah. Inoe donya ka roh. Ka roh ureuëng seumayang. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, khusyuk lôn gohlom, tapi lôn ka lôn seumayang, ya Allah." Neubri, ya Allah, deungon beureukat lôn peubuet peurintah Droeneuh nyoe. Neubri hidayah keu lôn, ya Allah. Neutamah teumakot dalam até lôn, beukhusyuk lôn watée lôn ibadat keu Droeneuh. Artinya, tatuka ibadat geutanyoe beujeuet keu ibadat nyang leubeh göt. Bék tajak lakée ngon gara taibadat nyang kon berbentuk untuk meutamah lagak dalam ibadat. Ka, ureuëng kriet geupeugah. Nyoe kriet, watée geupeugah kriet, meunyoe tangieng dalam kitab tasawuf, le that kriet. Kon kriet hareuta trok. Manusia paleng kriet teumasok ureuëng nyang han tem meuseulaweuet keu Nabi. Na ureuëng kheun di sampéng geutanyoe, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Geutanyoe han tatem seuôt, "Sallallahu alaihi wasallam." Nyan manusia paleng budok lam kawan. Ceulaka. Óh lheueh nyan na ureuëng nyang kriet, geukira kriet. Teuh ureuëng nyang kriet, ureuëng nyang han tem meudoa keupada seusama mukmin, seusama, tanyoe tameudoa keu droe teuh tok, han tatem meudoa keu syedara teuh. Memang tanyoe han ék taubah gob. Teutapi geukira geutanyoe ureuëng hana peurasaan, meunyoe roh geutanyoe ureuëng peubiyeu gob dalam ka han ék tapeugah deungon buet, ka han ék tapakat ngon babah, kadang han tajeuet. Paleng kureueng, ngat hi bukti tanyoe sama-sama beusaudara dalam donya nyoe nyang ka lheueh geuangkat persaudaraan lé meudoa, seubut nan ni. Na ureuëng kan nyang taturi lé geutanyoe jih uroe nyoe mantong dalam keulalaian. Di ibadat mantong tinggai-tinggai, bék ilée tapeugah ibadat nyoe ibadat jih, meuseumayang gohlom teudong. Bék ilée tapeugah ka göt that geupakée pakaian, kadang-kadang aurat mantong, aurat-aurat nyang gura-gura nyan mantong teuhah. Tateusoe nan, tateusoe nan jih, tateusoe nan mak, tateusoe nan yah. Nyan teuh tameudoa peugah, "Ya Allah, neubri hidayah, ya Allah, keupada hamba droen si pulan." Nyan maksud si pulan taseubut nan. Si po pulan bin pulen, ya Allah. Neubri, ya Allah, dalam hidayah droen. Neutulông jih, ya Allah. Neusayang keu lôn, neusayang keu jih. Neubantu lôn, neubantu jih, ya Allah. Beuna dalam kebaikan. Ya Allah, neupeusadar si po pulan bin pulen daripada buet keusalahan. Beuridha até jih, ya Allah, untuk dipeubuet nyan geuyue kheun langsong. Meunyoe hana takheun lagée meunan, nyan gohlom teutuju kadang mantong ateueh nama permintaan secara umum. Itanyoe tateupeue jih meunyoe meuninggai sidesya dub. Kon droe teuh hana desya, desya cit. Teutapi lé geutanyoe teungoh tacuba-cuba tapeugét droe. Iji gohlom göt, meucuba gohlom. Ék seunang teuh geutanyoe. Adakah kamu ridha di saat engkau melihat salah satu daripada saudaramu, satu langkah lagi dia akan terjebak, terjerumus dalam neraka? Apa yang engkau kerjakan? Kalau engkau melihat ada saudaramu, ada saudarimu yang memang saudara geukira lé Allah, kadang-kadang sisaboh darah teuh mantong, kadang-kadang memang saboh rahim teuh, kadang-kadang mantong waréh karong teuh, ataupun ureuëng laén, ureuëng laén bak kheun geutanyoe. Meunyoe teupeugah lé Allah ateueh nama ureuëng meuiman nyan saudara, adakah geutanyoe bahagia teuh? Watée tangieng gob keuneuk rhot dalam neuraka, kiban keuneuk rhot lam neuraka, uroe malam dalam hana sadar-sadar. Ka padum-padum goe keuneuk meuninggai hana jadeh-jadeh. Watée puléh treuk rhot lé lom dalam keujahatan. Ikeue mata geutanyoe, saboh langkah treuk rhot lam mon buruhut. Apa yang akan engkau kerjakan? Bagaimana sikapmu di saat engkau melihat ada saudaramu yang akan jatuh dalam neraka? Adakah engkau akan mendorong dirinya untuk lebih cepat terjatuh? Ataupun engkau menarik dirinya supaya jangan pernah terjatuh? Oh, han mampu, Teungku, kadang. Meunyoe tajak tarek jih beurhot u luwa, rhot geugeutah. Na cara laén, Teungku. Tahôi ureuëng laén, hai neucok siat. Bék rhot. Kiban tahôi ureuëng laén? Tahôi Allah. Tahôi ureuëng nyang leubeh mampu, teukeudi meunyoe hana tapeutupat peugah, peugah bak Allah. Ya Allah, bék neubiarkan saudara lôn nyan dalam keujahatan, ya Allah. Neupeusadar até jih, ya Allah. Neubi taufik keu jih, ya Allah. Beuditaubat di ateueh keusalahan, beuditem peubuet amal, itu sekurang-kurang sosial. Nyang geukheun ureuëng sosial kan, tanyoe péng hai tabi, teunaga hai tajok, droe tasakét makét. Man meudoa sikrek ék na brat. Meudoa bidai deh. Bahkan meunyoe ka beungéh deh, na tameudoa, beumeutamah kuma hai. Tameudoa beumeutamah brok aju-aju. Nyan ureuëng nyang meudoa keu gob meutamah brok, nyang brok. Ureuëng nyang meudoa gob beurhot lam nuraka, beunuraka pok-pok ka singoh, kana ureuëng kheun. Na bahasa nyan lam gampông kan? Aneuk manyak taeuet pluek, nuraka uet. Keu aneuk geukheun kadang. Beu ié pok-pok keu keudeh, kiban lé hi ié pok-pok lé ié. Nan tau? Ibalot lagée ié laôt ié barosa keunan. Na jeuet keu buet até ipok-pok lé ié. Meunyo tapok-pok ngon jaroe teungeut. Meunyo ipok-pok lé ié, teulheueh ôn punyueng ié. He, ié pok-pok. He, óh lheueh nyan geukheun lé ureuëng, he, nuraka uet, bomo uet, nuraka lieh. Nyan meunan-meunan bahasa. Maka itu dianggap bahasa yang benar-benar lam ileumèe tasawuf, jeuet meunan. He, hana göt. He, hana beutôi. Ka. Itanyoe inoe taci ingat-ingat keudroe teuh. Ngat roh tapeubuet ata nyang rayeuk, tapeubuet tabuet-buet ilée. Neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang na geubri méuh lé Allah. Artinya geubri raseuki méuh. Ataupun barangkasoe mantong nyang na geubri raseuki pirak lé Allah. Nyang geubri kon ukuran simayam dua le memang. Dan ata nyan hana tapakée. Ka tabloe takubah untuk harta, peunan ni harta tersimpan. Meunyoe memang ka trok nisab, maka geuyue jok jakeuet. Nyan han geubi peuinteung-inteung. Meunyoe tanyoe tapeugah kan, alah singoh lôn jok, alah lusa lôn jok. Nyan meunyoe teukeudi tapeusingoh lusa ataupun tapeulusa-lusa raya, ata nyan tapakée lé geutanyoe ilée. Nyan bak soe talakée idin. Maksud contoh, na jatah bak harta geutanyoe jakeuet 5 juta. Ka lheueh takira mandum, keunong jakeuet 5 juta nyang payah tajok jakeuet, ataupun bék 5 juta, 3 juta kadang. Kadang sit leubeh, trok 10 juta. Meunyoe ureuëng nyang brat le, trok 100 juta kadang. Nyang jeuet keu jakeuet. Hana tajok ilée, tajok eunteuk, ataupun tajok singoh. Adakala tacok péng ata jatah jakeuet, tajak bayeue, tabi utang lé sigoe treuk, ataupun tabeulanja sigoe treuk. Keuneuk geuyue bagi uroe nyoe. Buleuen ukeue keudeh barô tabagi, ka taputa sigoe, nyan bak soe talakée idin. Fakir miskin tangian. Nyan bak péng 5 juta nyan na hak fakir, na hak agama inan. Na hak ibnu sabil. Na hak gharim. Na hak mualaf. Meunyoe teukeudi na prang fisabilillah, na hak fisabilillah. Oh lheueh nyan na hak amil inan. Jadi, 'oh watée ka tapakée, lé tabayeue na. Uroe nyoe wajéb, buleuen ukeue tajok. Alasan, hana bak geutanyoe untuk tapeujok buleuen ukeue. Na jeuet hana tajok ilée. Bék tapakée untuk keupeuntengan geutanyoe. Pakon hana tajok? Kareuna hana meuho jok. Hana ureuëng gasien. Hana ureuëng gasien di sampéng tanyoe. Nyan kon hana tajok, berarti hana soe teurimong. Adakala, pakon hana tajok? Trok ka trok, teutapi péng tan sajan teuh. Takira ka lheueh, mudub ka mudub. Ataupun na ureuëng, hai tueng. Tajok jakeuet tanyoe hai tueng. Nyan hana tapakée ho laén cit. Makanya kan, ka beutôi, ha? Hana mulia ureuëng meuseudeukah mandum. Dan kareuna nyang ladôm mulia that-that ureuëng tem teurimong. Tanyoe teutap meuseudeukah keu ureuëng nyang ka icok, nyan lakée terima kasih. Kareuna ureuëng nyan meutamah pahala geutanyoe. Teukeudi ureuëng gasien teutap jok jakeuet, hai tueng ho tamé jakeuet. Meunyoe hana teuboh jakeuet, geuti lam neuraka lé Allah. Nyang keujeuet bék peuhina-hina gob. Nyang keuneuk peugah putra, jangan engkau menganggap hina orang ataupun orang lain. Hebat that geutanyoe le that péng teuh, hayeue that geutanyoe. Tapi, meunyoe hana hai tueng geutanyoe lé ureuëng gasien nyan, nyan hana yum tanyoe bak Allah. Meuyum ureuëng kaya kareuna na ureuëng gasien. Meuhi kaya geutanyoe kan kareuna na ureuëng gasien kan? Teukeudi meunyoe hana ureuëng gasien nyan na meuhi tanyoe ureuëng kaya? Hana cit. Paleng kureueng meunoe lé, ka hana kaya harta, kaya teunaga, ataupun kaya até. Tanyoe sadar, ureuëng laén hana sadar. Teukeudi hana geubri ureuëng nyang hana sadar lé Allah Taala, hana geupeuleumah keu tanyoe, na tateu'oh peubuet keubaikan nyan. Han, berarti ureuëng jih juga na faedah keu tanyoe. Meunyoe tanyoe uroe nyoe ka meuhi göt teuh, bak takira-kira keudroe, maka doakanlah olehmu kepada Allah, semoga orang lain yang belum ada dalam kebaikan, semoga dia ada dalam, nya meunan nyang geuyue bak geutanyoe. Nya. Nyang keu masalah ék tapeubuet ngon han, hom ilée, pokok jih peuraturan meunan. Ka, nyan teungoh uroe kiamat, ureuëng nyang han tem bi jakeuet, Harta nyang gobnyan, harta tanyoe nyang hana taboh-boh jikheun, na, nyan singoh uroe kiamat harta nyan beurubah manjadi ular dan kala. Ubé-bé na uleue kon ubé-bé taméh nyan, meunyoe ubé taméh nyan céh. Ubé na. Ubé-bé na uleue hana tamong peugah. Nyang geukheun syajaratil aqra. Ular peunghuni neuraka. Saboh badan 1000 boh ulée. Saboh ulée 1000 boh bisa. Saboh bisa 1000 boh sakét. Saboh sakét meuhieb-hieb seupanjang masa. Tabe-tabe ka. Nyan paleng ubit, bahkan geupeugah meuploh-ploh ribée. Nyan ulée jih, ikab ulée. Ha, lagée geupeugah peue? Kana tadeungoe, keu ureuëng tinggai seumbahyang saboh watée. Kon saboh watée pih tinggai geupeugah, saboh rakaat. Geutanyoe na keukayaan kan? Siblaih donya keukayaan geutanyoe. Ék jeuet tagantoe keukayaan ngon saboh rakaat seumayang. Seumayang asa lhée boh rakaat, taseumayang. Padahai asa peuet rakaat. Meukarat that, bak lhée rakaat tasaleuem. Keu geulantoe saboh rakaat treuk, tajok matoe Innova saboh geutueng lé Allah. Bak lhée rakaat tasaleuem ju. Keu geulantoe saboh rakaat treuk, nyoe pat matoe lôn saboh. Geuteurimong lé Allah. Ha. Ha, makanya ka lheueh geupeugah, "Seberapa banyak kekayaanmu, maka engkau tak akan bisa membeli satu rakaat sembahyang." Bék mayang-mayang. Ha. Makanya, meunyoe tuwoe, 'oh watée ka tinggai takazan treuk. Meunyoe silap teuk, ka lheueh tasaleuem, dudoe tinggai teuh, "Oh, ku peusang lhée rakaat ilôn kusaleuem." Nyan taseumayang keulai meunyoe ka treb that. Hai meunoe, bunoe seumayang leuhô. Inoe hat tinggai teuh, sang leuhô bunoe lhée boh rakaat. Ka lheueh tajak u pasai, ka lheueh tameugut-meugut, ka lheueh tajak bak nujoh kuri. Nyan na silé. Tapi, meunyoe ban lheueh tasaleuem, barô taneuk bot lukôm. Tinggai teuh. Oh, ku lhée that. Brat yakin teuh keu lhée. Nyan hana payah usali lé beudôh saboh treuk. Ha, eunteuk, 'oh watée lheueh tasaleuem, lheueh tatamah saboh rakaat, geuyue sujud sahwi. Ureuëng tinggai seumayang saboh rakaat, saboh rakaat hana taseumayang, seumeu udeb tanyoe hana taseumayang saboh rakaat geupeugah. Nyan dubna geusiksa dalam neuraka lé Allah. Treb. Dubna treb. Paleng dit, seminimal-minimal waktu tinggai di neuraka 70.000 tahun. Oh, neh. Si minimal tinggai dalam neuraka gara-gara tinggai saboh rakaat seumayang 70.000 thon. Teuingat lôn mantong. Manyak-manyak lôn beurjih. Mantong cut lôn. Nyoe seumeujid nyoe. Gohlom lagée nyoe masjid. Ha. Watée nyan neukhutubah lé almarhum, Allahummaghfir lahu, Abon. Ha, neubuka kitab lé Abon ateueh mimbar. Maka di antara pelajaran nyang geubi lé Abon watée nyan, Allahummaghfir lahu, azeueb keupada ureuëng nyang tinggai sembahyang. Ha. Ilôn watée nyan lôn woe dari Mudi, ha, reuncana neuk balek u dayah. Ka meukalon ngon Jumat. Ha, seumayang teuinoe ramé-ramé, lheueh Jumat baru balek. Di antara, ha, sampai contoh-contoh nyang neupeugah teuingat lôn mantong. Ha. Dari tutue Siratal Mustaqim, rhot keudeh u miyueb bak punggong neuraka, barô trok bak punggong neuraka 70.000 thon meuputa-puta. Nyan dari rhot. Dari phon rhot meunyoe tajak bak tutue Jeunieb kan, rhot teulangkrueng. 70.000 thon barô trok keudeh. Nyan lam apui nyan meugisa-gisa, meupanggang tanyoe lam apui nyan, nyang lidah apui nyan meugulong-gulong. Naudzubillah. Kok beubahaya. Maka meunyoe nyoe masalah hai tem yö geutanyoe, berarti hana lé até nyan. Hana lé pikeran. Nyan nyang hana geupeumeu'ah lé Allah. Ka. Sampai neuteukeudi lé Abon. Meuseu geutanyoe tatu'ét ét na jiôh langét. Tabeudôh taék treuk, na peusawat taneukheun. Na minyeuk seb, tabeudôh tapo dari sinoe taék keudeh u pucôk langét. Trok keudeh u langét, tacok aneuk batée gét raya sineuk tapeuék lam kapai, trok keudeh u ateueh langét, tatiek u miyueb. Rhot batée nyan keunoe u miyueb. Neukheun, dari pucôk langét tatiek keunoe u miyueb. Bék tapeugah na udara kosong hai tem rhot. Nyoe tapeugah aju keu rhot. Tatiek dari langét keunoe u miyueb. Geukheun lé Abon, "Sang, 2 thon ka trok keunoe u miyueb." 2 thon. Tatiek ideh dari manyang keunoe u miyueb, dari ujong jih keunoe. Ék trok geupeugah 2 thon? Oh, han tapeugah, 15 thon. Tacok aneuk batée nyan, tatiek keunoe u miyueb, 15 thon trok keunoe u miyueb. Na treb 15 thon nyan? Treb. Man tacibayang 70 ribée thon. Nyan trok keudeh lam punggong nuraka, lam nuraka nyan na krueng, na pintoe-pintoe. Ha, na krueng. Ha, saboh-saboh krueng. Ha, peue nan ni teumpat geukheun krueng kan? Apui. Lagée ilée ié lam krueng, apui saja. Dalam saboh-saboh krueng na alue 70 ribée boh. Meusé lagée geutanyoe nyoe putra nyoe krueng Jeunieb. Krueng Jeunieb. Na aneuk alue dum. 70 ribée boh. Dalam saboh alue na 70 ribée boh binatang berbisa. Dalam saboh binatang berbisa disiksa ureuëng salak 70 ribée thon. Lheueh nyan barô ijok keu binatang man tacibileueng 70 ribée boh krueng, tamong 70 ribée boh alue, até ka phon tamong lé geutiek lam alue nyan. Imeurupah-rupah binatang inan na 70 ribée macam binatang. Ikab geutanyoe, disiksa geutanyoe 70 ribée thon, dudoe ijok keu ngon. Watée ka abéh lam alue nyan kan ka abéh, tiek lam alue keudua, sampoe trok alue 70 ribée. Ék tatheun. Nyan peue salah, satu rakaat engkau tak salat. Neupeugah bak aneuk neuh neuyue seumayang. Neubri thée bak aneuk neuh, beu item seumbah, neujagai. Meunyoe bit tasayang keu aneuk, nyoe peugah, nyoe jaga. Neucibayang. Meuseu teukeudi nyoe neupeuteulat-teulat kaza, seumayang ka neukaza. Tapi, kadang-kadang neukaza bacut-bacut, neukaza ubé-bé ék neukaza. Nyang tatinggai jameun seucara sengaja. Nyoe uroe nyoe tapeugah. Ata neupeugah lam kitab, dan ata nyan na meurumpok lom dudoe. Ilôn phon lôn deungoe ata nyan, treb ka lôn. Gohlom thon 2000. Thang lôn deungoe ata nyan thon 97. Tak uroe nyoe mantong teuingat. Beureukat that lidah, lidah Abon. Allahummaghfir lahu. Lôn tueng ileumèe nyan euntak ngon uroe nyoe mantong teubayang-bayang lôn. 70 ribèe boh alue jak datang. 70 ribèe boh alue, saboh-saboh alue 70 ribèe boh uleue. 70 ribèe boh kala. 70 ribèe boh binatang berbisa laén. Ikab geutanyoe sidroe-droe jih, ikab 70 ribèe thon. Watèe ka gèt meunyoe-nyoe, iuet lé, imama, di ulèe jeuet lagèe thot, ikab lom. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh keuneuk peugah. Maka keu ureueng nyang tinggai han tem boh jeukeut. Ureueng nyang geumanak droe han geutem boh jah, peue teuma beunalah Allah singoh. Nyoe gohlom trok lam nuraka beuh, mantong luwa. Gohlom geusidang lé Allah. Ada ular, ada kala. Dan dua matanya itu bernyala-nyala. Hu mata, uleue hu mata, kala hu mata. Pakon hu? Karena mata jih geupeugöt daripada apui nuraka. Nyan keunong mata mantong, até ingieng lagèe hangoe. Nyang keunong mantong. Peue teuma tugaih binatang nyan? Geupeugah. Maka, lidah daripada api neraka menyala-nyala dan kakinya daripada besi. Uleue nyan meugaki, kala nyan meugaki. Iteungoh di lam nuraka. Watèe ka trok uroe kiamat geupeuteubiet lé Allah. Nyan gohlom siksa di lam nuraka. Mantong inoe keu ureueng nyang gohlom geubri persidangan lé Allah. Teutapi keusalahan gobnyan ka mupeue. Peue mupeue? Hana geubri jakeuet inoe dalam peue ipeugöt lé binatang nyan. Ipicrok geutanyoe ban saboh blang padang mahsyar. Taplueng. Watèe taplueng, hana taplueng. Ho taneuk plueng. Ka keuteudong tina. Ibeudôh uleue nyan, ikab, itanyong. Nyang toh jaroe kah ya uneuen. Nyang jaroe nyan jameun kriet, han ka tem bi jakeuet. Mé keunoe, meunyo hana kuuet keu mandum. Ipeugah haba keunoe, man daripada ikab mandum ka tajok jaroe. Nyan tajok jaroe ikab. Imamoh, imamoh, imamoh trok keunoe. Ka lheueh imamoh sakét that. Ikab lé kala, imamoh-mamoh, ikab lé ulée, imamoh-mamoh. Lheueh dimamoh-mamoh ka seuleusai dimamoh, di ulée meusambong lom bak thot, ikab lom. Sampai pajan? Sampai siteuhah persidangan Allah. Padum thon geubuka persidangan di Allah Taala? Meuribée thon. Dudoe baru geujak meungadu Rasulullah, geuyue buka persidang. Ureuëng hana jok jakeuet, gob keunong, gob gohlom geusiksa, gobnyan ka. Artinya, na bala maséng-maséng keu ureuëng nyang hana tem bri jakeuet, ureuëng hana tem seumayang, hana tem peubuet peurintah Allah. Maka didapati akan dia, maka memotonglah ia akan tangannya yang kanan, ngon peue ikab, ngon igoe. Óh lheueh nyan iuet, lé mamoh-mamoh iuet. Kemudian jaroe geutanyoe itimoh lom, ikab lom, iuet lom. Meunan keuh hingga seterusnya. Sampai dudoe hingga seperti keadaannya, hingga didirikan, artinya geubuka mahkamah Allah. Ha. Yang terpotong kedua tangannya, kemudian dihisabkan akan hisab yang amat keras. Óh watée ka lheueh diuet-uet, dikab-kab lé uleue, baru geupeudong dikeue sidang Allah. Nyang geupareksa lé Allah hana nyang leubeh brat keucuali ureuëng kaya hana tem boh jakeuet, ureuëng kaya kriet nyang han tem meuseudeukah, nyan jadi that peurtanyaan. Paleng le peurtanyaan uroe kiamat, ureuëng kaya nyang le harta jai that peurtanyaan. Pane péng, ka lôn mita, pat ka mita, lôn meukat, putra ka meukat. Bacut-bacut sapeue, putra-putra bacut-bacut sapeue nyan. Angkata tu lé geutanyoe putra-putra barang na lam keudè. Nyan tanyoe ureuëng meukat. Ha, pat kacok ika barang nyan. Idéh Medan. Ata jih pat kacok, idéh Medan. Kabloe idéh padub, seukian. Kapeubloe jinie padub, seukian. Padub pangkai, seukian. Padub kacok laba, seukian. Nyan saboh mbe baru geutanyong. Nyan gohlom geutanyong sikat manoe, gohlom geutanyong sikat igoe. Sabab nyan ata nyang na dalam, oh, takheun lé geutanyong. Idroe meunyo lagée gak peugah hana kuat patéh, nyan pane nyang ka meuaneuk miet that. Neupike droeneuh Allah Taala sama ngon ipareksa inai gantoe nyan. Teuh geupareksa lé Allah Taala, phon geupareksa nafah. Nafah padum le nafah. Óh lheueh nyan geupareksa bulée mata. Nyoe bulée mata nyang ka geujok lé Allah Taala nyoe nikmat. Teukeudi meuhana geubri ata nyan lé Allah Taala dumpeue roh lam mata ka buta tareh. Bék peugah-peugah tanyoe ureuëng, bék tapeugah droe teuh ureuëng gasien. Teukeudi droe gasien that-that uroe nyoe meubreueh tai rumoh. Trok ureuëng kaya buta, na ureuëng kaya buta geulakée bloe mata droe, neupeubloe. Geubi rumoh-rumoh gobnyan, hareuta gobnyan geubi mandum nyan cukôp hawa geuh keu mata. Gobnyan mata buta ban dua blah ataupun buta siblah. Geulakée tuka mata droeneuh, geubi, geulakée bloe mata tanyoe nyang teubleuet, ngat jeuet ipasang bak gobnyan, geubi péng 20 miliar. Nanti. Na ureuëng nyang hawa keu kaya geupeubloe anggota geuh? Hana, keucuali ureuëng silap. Berarti meunyoe na yum aneuk mata sineuk 20 miliar, dua neuk 40 miliar. Aneuk jaroe, padum yum? Mang boh unta nyang geuboh yum lam agama, kadang leubeh. Tanyoe tapoh gob, teudong huköm Islam, takoh aneuk jaroe gob, sineuk, nyan wajéb bayeue limong boh unta, padum yum, reutôh juta. Kaya tanyoe geubri lé Allah, teutapi keukayaan nyan hana deuh. Pakon hana deuh? Kareuna tanyoe han tatem syukur nikmat. Ha, meunan. Ka jeuet nyan ilée. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.